Halo, perkenalkan nama saya Fialan Teten dengan NIM 21044111050. Kali ini saya akan menjelaskan desain jaringan topologi bus dengan transmisi kabel koaksial. Topologi bus adalah topologi jaringan yang lebih sederhana. Umumnya, topologi jaringan ini dilakukan pada instalisasi jaringan berbasis kabel koaksial. Topologi bus menggunakan kabel koaksial pada sepanjang node link dan konektor. Server dihubungkan ke switch menggunakan kabel straight. Kemudian, untuk menghubungkan switch ke switch menggunakan cross, dan untuk PC switch menggunakan kabel straight. Untuk alamat addressnya bagian server menggunakan alamat IP 192.168.1.10. Dan untuk PC1 menggunakan alamat IP 192.168.1.11. Dan untuk PC2 menggunakan alamat IP 192.168.1.12. Dan untuk PC3 menggunakan alamat IP 192.168.1.13. Dan untuk PC4 menggunakan alamat IP 192.168.1.14. Dan untuk PC5 menggunakan alamat IP 192.168.1.15. Demikianlah desain jaringan topologi bus dengan transmisi kabel koaksial. Saya ucapkan terima kasih.